الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والوفاق ونهانا عن الشقاق والنفاق ونستغفره ونتوب إليه من سوء الأفعال والأخلاق ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المحسن الرحيم الخلاق ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث متعمما بمكارم الأخلاق اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الخلق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصح الأمة في الآفاق صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم التلاق أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Hadirin jamaah Jumat yang sama-sama mengharap rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan takwa kita semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Karena tidak ada keuntungan yang lebih besar melebihi taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada kerugian yang lebih besar melebihi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak mungkin manusia bisa menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi semua larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala kecuali dia mempunyai keyakinan yang betul, yang lurus kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mempunyai keyakinan yang lurus, keyakinan bahwa kita diciptakan oleh Allah, bertempat di bumi Allah, makan rezeki dari Allah, diawasi dan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan kembali kepada Allah, maka dia tidak akan bisa bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mempunyai keyakinan siang dan malam dipelihara oleh Allah, dijaga oleh Allah, maka dia akan selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mempunyai keyakinan selalu diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala yang tiada henti-hentinya, maka dia tidak akan berani bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perkara yang paling penting dalam kehidupan manusia adalah meluruskan keyakinan. Pertama yaitu keyakinan kepada Allah. Maka siang dan malam di masjid-masjid dikumandangkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Agung, seakan-akan seluruh umat diingatkan bahwa sesungguhnya kalian semua bertempat di kerajaannya Allah. Raja-raja tidak punya kerajaan, semua kerajaan milik Allah. Kita bertempat di bumi Allah. Petani-petani tidak punya bumi, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang sama-sama mengharap rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, bila seseorang mempunyai keyakinan yang lurus dan benar kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mempunyai keyakinan sesungguhnya baginda Nabi adalah utusan Allah, pimpinan seluruh nabi dan rasul, semulia-mulianya makhluk Allah yang dibimbing langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan tiadalah yang diciptakan, diucapkannya itu menurut kemauan hawa nafsunya. Ucapannya itu tiada lain hanyalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Quran surat An-Najm ayat 3 sampai 4. Bagaimana dia menyeleweng dari sunnah-sunnah Nabi? Tentu dia akan menjadikan imam
pimpinan dan sunnah-sunnah Nabi menjadi tertib hidupnya, dia akan merasa tenang dan tentram ikut cara Nabi, ikut sunnah Nabi. Karena ikut Nabi diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala yang membimbing dia kepada kemuliaan dunia yang sementara, lebih-lebih nanti di akhirat yang abadi selama-lamanya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bila seseorang mempunyai keyakinan yang benar, yang lurus kepada kitab Allah, yaitu Al-Quran, satu-satunya kitab yang asli yang masih ada di muka bumi ini, kitab yang diturunkan oleh Allah untuk kesuksesan manusia di dunia dan di akhirat. Di sanalah ada aturan-aturan yang sempurna, karena aturan itu dibuat oleh yang membuat dunia ini, yang mengetahui segala perkara-perkara, yang melihat segala perkara-perkara. Maka manusia yang mempunyai keyakinan yang benar pasti siang dan malam belajar, membaca, menghafal, mengajarkan Al-Quran, akan menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidupnya. Perkara yang dihalalkan dalam Al-Quran akan dihalalkan, perkara yang diharamkan dalam Al-Quran akan diharamkan, dan dia akan selalu berpegang kepada seluruh petunjuk Al-Quranul Karim. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selama-lamanya kita hidup di atas dunia hanyalah 70 sampai 80 tahun saja. Sedangkan kita di akhirat selama-lamanya abadi. Wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'uddun. Sesungguhnya sehari di sisi Tuhanmu adalah seperti 1000 tahun menurut perhitunganmu. Quran surat Al-Hajj ayat 47. Bagaimana kita tidak ridho 1 jam, 2 jam di dunia ini untuk kemuliaan, ini untuk keselamatan, kebahagiaan yang selama-lamanya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sumber segala kesuksesan kita ini hakikatnya karena keyakinan yang tidak lurus atau keyakinan yang keliru. Bila keyakinan kita benar kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan kita benar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keyakinan kita benar kepada Al-Qur'anul Karim, keyakinan kita benar kepada negeri akhirat, tentu amalan-amalan kita menjadi lurus dan benar. Bila amalan kita lurus dan benar, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan kehidupan kita di dunia yang sementara sebelum di akhirat yang abadi selama-lamanya. Bila amalan kita lurus dan benar, maka Allah akan memudahkan kehidupan kita di dunia sebelum di akhirat yang selama-lamanya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangka. Quran surat At-Talaq ayat 2 sampai 3. Bila orang itu beriman dan amalannya benar, maka itulah orang-orang yang bertakwa. Orang yang takwa itu bagaimanapun keadaannya, akhiratnya mulia. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini baru di dunia, belum hasilnya nanti di akhirat. Wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang mukmin bahwa sesungguhnya bagi mereka karunia yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Al-Ahzab ayat 47. Hasilnya di akhirat itu adalah anugerah Allah yang agung, berkumpul dengan para nabi dan rasul, berkumpul dengan para sahabat dan wali-wali Allah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa ridwanu minallahi akbar. Dan keridhaan Allah itu adalah lebih besar. Quran surat At-Taubah ayat 72. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basyari. Di tempat kenikmatan-kenikmatan yang belum pernah dilihat oleh mata, belum didengar oleh telinga, dan belum pernah terlihat dalam hati manusia. Di sana hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, apa
kesenangan-kesenangan kita akan dipenuhi oleh Allah. Apa permintaan-permintaan kita akan diwujudkan, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu nanti kelak di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Janallahu wa iyyakum minal faizin al aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al mu'minin al muqinin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'lamu annakum qadimuna ila Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul 'adzab thumma la tunsurun. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المسجد الأقصى يا الله رب العالمين. اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد أهل بيتنا وقاربنا وذرياتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين. اللهم دفع عنا الغلاء أو الوباء أو الفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اقبل بقلوبنا وقلوب هذه الأمة على طاعتك وحط من ورائنا وورائهم برحمتك. اللهم سلمنا وسلم مسلمين من مضل فاتن. اللهم سلمنا وإياهم من الفتن والمحن. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم واحد صفوفهم واجمع كلماتهم على الحق يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.